Oh, salvete, amici. Ecce me iterum. Sed, amici, hodie non sum Iulus, non sum Iulus Faber, sed sum Magister ille Craft, nonne? Et cur? Est quia sane sane est the Great Latin Reading Challenge est. Sed hodie, amici, habeo, ut potestis videre, habeo pedes ad caelum. O amici, sed cur? Habeo pedes ad caelum, fortasse possumus hoc in, ecce, hoc in modo. Pelliculam incidere. Habeo pedes ad caelum, quia est, nonne est certamen non debet esse res facilis. Amici, debet esse res difficilis, nonne? Et quia habeo pedes ad caelum, velim vobis aliquid legere quod iam olim legi. Fortasse non hoc legi capitulum, sed librum iam olim legi. Est Divina Commedia, et velim legere, videamus, capitulum 19 Infernorum. Et hoc in modo potestis intellegere cur habeam pedes ad caelum. Bene. O Simon mage, et o miseri huius castra secuti, qui res divinas, summi quas ducere amoris dignum esset sponsas. Et vos, suadenter a pace ingluvie oblucrum, audetis corrumpere. Veci, vos propter claro sonitu tuba clangat, oportet. Tertia nam vobis substruxit bulga sepulchrum. Iamque erat ascensu tumuli superata sequentia, rupes directe qua scilicet imminent altas, in medio scopulus fossae. O sapientia summa, o quantum in caelo terraque elucet! Et illo pessimo in orbe artis, virtutis munera iuste dividis omnigenae. Per ripae terga, per imi strata soli vidi liventia marmora crebris, plena foraminibus latis aequaliter. Oris forma retunda inerat cunctis. Minus ampla fuisse nec maiora reor, quae vidi templa Ioanni, sacra meo ingressus pulcherrima, purus aquae, humor ubi stabat hominem renovare paratus. De quibus, haud ante haec multo, mihi contigit unum rumpere, ut extraherem quendam iam corpore mersum interclusa anima, idque obsignet caetera, ut omnem dissipet terrorem, cuiusque foraminis ore damnati exstabant pedibusque et cruribus usque ad suram. Ecce. Interius pars caetera tecta manebat. Omnibus igne incensus erat pes unus et alter. Qua re convulsi iactabant impete tanto membra, ut rupissent et terto vimine vinella. Utque micare solent res unctae atque vagari, summam labentis flamma tantummodo pellem. Sic illic erat a talo usque ad pollices unguem. Tunc ego: Dīc, doctor, quisnam is quī sīc fuerit? Atque sēsē contorquet plūs quam sibi proxima turba, cōnsors. Et quem flamma magis rubra surgit adustum? At contrā: Sī forte optās, ait ille, sub istam rīpam quae melius iacet, haud tē ferre recussem. Dēsēditque suīs malefactīs ipse loquētur. Rēs mihi sōla placet, quae tē iuvat. Huic ego dīxī: Tū dominus mihi, tū scīs mē discēdere numquam cōnsiliō optātīsque tuīs, scīsque ipse, tacenda quae reor esse mihi. Tum quārtī culmina vallis scandimus et laevī dēscendimus, īnfima fossae, plēna forāminibus loca nec nōn arcta legentēs, praeceptorque bonus sublātum pondere tōtō nōndum mē posuit, dōnec pervēnit ad arcam ruptam sīc miserē iactandō crūra dolentis. Quisquis es, heu, capite inversō quī membra superne īnferiōra tenēs, anima improba mōre modōque, quō in terrā pallus dēfigitur, haec ego fārī coepī, fac, prōdās, est sī tibi cōpia vōcem. Adstābam ut frāter, sua cum malefacta fatentem, latrōnem auscultat fictum, quī ubi fīgitur aurem, indulgentis adhūc poscit, quae causa morandae mortis sōla subest. Ille autem corde profundō clāmōrem dūcēns inquit: Tūne in pede rēctus hīc iam es, Bonifācī? Tūne hīc es iam in pede rēctus? Mē plūrīs annōs igitur mentīta fefellit pāgina. Tam cito dīvitiīs satiātus abistī, quās propter nōn est veritus tibi iungere fraude, ēgregiem fōrmā spōnsam, quam deinde parābās perdere? Nōn secus acquīstāns accommodat aurēs, nōn perceptūrus sibi quae respōnsa rogātus, redit, ut inlūsus nescit, quae verba remittat. Et fortasse, amīcī, hodiē satis est. Bene valeātis.